Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, kaniyu katan manga kalasahan. So, ha adlaw ini dihilan ta kamu hambuuk suysuy about ha Mapun. In Mapun Municipality, manga kalasahan, part siya sin Tawi-Tawi, Philippines. Hambuuk ha manga pinakamalayu' na island na bisita ku dayn di ha part sin Tawi-Tawi, Philippines. In maana sin Mapun amuna in pag-iyanun sin manga tau dayn didtu na pagkadungan ku, miyaap iban sin ampun. Hangkan na siya tiyawag Mapun. In Mapun, manga kalasahan, actually mataud siya tourist destination dayn di ha hula' nila na mahang natu' pagkakitaan. So, ha adlaw ini, dihilan ta kamu hambuuk istorya atawa suysuy ha hal sin hula' nila. In second lake ini, manga kalasahan, dayn di kunu' pagkakitaan in hambuuk buaya puti' na nag-iisa lang. Ha second lake ini, way na aku limaus madtu pa first lake pasalan malayu' tuud siya. Actually, in lake ini, manga kalasahan, tū in taud niya. Yari na in third lake, amuna in pagtawagun nila Juwata Bay. In Juwata Bay ini, manga kalasahan, makainu-inu tuud siya. Pasalan mayta', in dapit mari pa hansipak ini, tubig matabang. In dapit madtu pa hansipak, tubig dagat. In pangasubu, mayta' siya bukun maasin. Sa' misan pa bihadtu, awn ini malaggu' suysuy na history sin nakauna. Bang niyu kita' in batu yaun ha gitungan yaun, amuna yaun in pagtawagun nila adyung-adyung. Meaning, in suysuy sin manga tau dayn duun, in history niya biya' sin kunu' awn magtali anak. In anak nila ini, minig dayn ha hula' Mapun. Miyadtu kunu' miyaguy pa dugaing hula' para magtrabaho. Pasalan sin kamiskin nila. Hawpu' unta pila tahun limabay, minuwi' nagbalik in anak nila mari pa hula' nila pa Mapun. Pagsakali, pagdatung niya pa hula', wayruun niya kila in maas niya. Pasalan sin miskin da. Hawpu' bichara, manga kalasahan, in hambuuk ina' laung ta bihayan nangdada' ha anak niya. Pagga laung ta nangdada' na in ina' niya, in hinang sin ina' niya, jugjug niya in duru' niya. Iban pag-iyan bang sabunnal-bunnal nakaduru' da kaw kāku', bang man. Hawpu' bichara, manga kalasahan, pagga siyuknaan siya sin hambuuk maas niya, nanugas in adyung-adyung niya, nahinang siya batu. So, manga kalasahan, in adyung-adyung ini kabakan natu' siya ha Lake 3 dayn di ha beautiful Mapun. In hambuuk masuysuy ku kaniyu, manga kalasahan, sambat da sin hambuuk kabagayan, bang kaw makainum na sin tubig Mapun, di' kaw lumugay, magbalik da kaw pa hula' nila makabisita. Masha Allah, tabarakallah. Bidda'-bidda' tuud in Mapun. Sa' misan pa bihadtu, manga kalasahan, amura tuud ini kasuysuy ku kaniyu, apagga amura isab yadtu in pagkadungugan ku. In Mapun Municipality di ha Tawi-Tawi, manga kalasahan, is one of the best municipality na nabisita ku. Mayta', mataud sila tourist attraction, malingkat in hula' nila, very peaceful, iban laung ta, lamud-lamugay in manga bangsa nila. Yaun na in Tausug, yaun na in Sinama, yaun na in manga Badjaw, yaun na in Christian, masha Allah, alhamdulillah, way lingug ha hula' nila. Ha nagnanakura' ha hula' nila, Honorable Mayor Zoraida Mucsin, Madam, magsukul tuud kaymu, Floor Leader Attorney Jet Lim, thank you so much for the love and support, masiligaya. Honorable Councilor Carl Lau Canizares, Uncle, thank you so much for the love and support kay Ligaya. To Quincy and Karen, I love you so much. Till next time, abangan ang marami pang pasabog sa Mapun.